Dwi wedi bod yn astudio yng Nghaerfyrddin a dwi wedi mwynhau'r yn dod yma a bod yn rhan o'r gampws cefnogol. Dwi'n astudio cwrs addysg a gofal blynyddoedd cynnar, statws ymarferydd blynyddoedd cynnar a dwi ar diwedd y flwyddyn ola gyda 2 fodiwl i mynd. Wnes I dewis astudio yma gan fod y Mhrifysgol yn rhedeg cwrs hyblyg gyda'r hwyr fast track flexi. I alluogi fi I weithio'n llawn amser ac astudio ar gyfer fy ngradd. Roedd hwn yn hynod o bwysig a gafodd eisiau I unrhyw astudio gweithio o gwmpas fy 4 plant a'r angen dal I gweithio. Dwi wedi cael profiad hynod o dda yma. Dwi'n teimlo fel dwi wedi dysgu sydd gymaint ac mae'r staff yma'n ffantastig, wastad rhoi cymorth ac yn cadw drws na ar agor os oes beth unrhyw beth chi'n poeni amdano neu ddim yn deall. Dwi wir wedi cael profiad sydd wedi newid fy mywyd. Dwi'n teimlo'n gryf am cadw diwylliant Cymru yn fyw ac wrth astudio drwy'r Gymraeg, dwi wedi cael y cyfle I datblygu sgiliau newydd sydd wedi alluogi fi gyda fy hunan hyder o fewn fy swydd llawn amser ac hefyd o fewn cymdeithas lleol. Mae wedi datblygu hyder fy hunan o fewn ei iaith Cymraeg a dyfynhau dealltwriaeth o bwysigrwydd y iaith Cymraeg hefyd. Yr un peth hoffwn I wybod cyn y cwrs dechrau yw nid oes eisiau poeni. O'n i'n meddwl bod fi ddim yn ddigon dda a roeddwn I wir yn meddwl yn poeni am hyn, bod fi wedi gwneud y penderfyniad anghywir, ond rwy'n gwybod nawr bod pob modiwl, pob aseiniad, pob peth yn y daith dysgu yma wedi bod yn ffantastig a dwi wir wedi mwynhau. Dyma ble fi fod, dyma ble yw lle fi. Roedd y cwrs yma mor hyblyg a ni fyddai wedi gallu mynychu'r cwrs yma heb y ffordd mae'n gweithio o gwmpas teulu a gwaith a bywyd. Mae'r Mhrifysgol wedi helpu fi gyda opsiynau i'r dyfodol. Dwi'n gobeithio dod yn ôl I wneud masters a dwi wir yn edrych ymlaen at dod nôl yma. Fy hoff atgof o astudio cwrs yn y Drindod Dewi Sant yw cael y cyfle I wrando ar sianwyr Ienctid o fewn wythnos cyflogadwyedd. Roedd y sesiwn yna, dwi'n credu bod e'n mynd I aros gyda fi am byth yn fy nghof. Roedd e wedi agor lan ffordd newydd o edrych at addysg ac ysbrydoli fi fy hunan a dwi'n teimlo mor lwcus I cael y cyfle I fod mewn cwmni pobl sydd gyda safbwyntau ar barn mor bwysig. Gan fod I wedi bod yn fyfyrwyr nos, does dim mae'r cyfleoedd bach yn wahanol, ond dwi wedi bod yn gynrychiolydd myfyrwyr a roedd hwnnw yn profiad sydd wedi codi fy hyder personol a roi synwyr o berthyn i'r Mhrifysgol hefyd.